السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في درس جديد. هاد النهارده إن شاء الله غادي نشوفو ماشين أكورون كونتيني. قبل ما نبداو ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات على بركة الله. غادي نشوفو واحد لانتروديكسيون. قالك لي ماشين أكورون كونتيني فون بارتي دو لا فامي دي زاكسيونور. Très bien. Donc, les actions, les qui donnent l'action. Éléments qui produisent une action. Éléments qui produisent une action. Qu'est-ce que c'est l'action? Quand on a de l'action, ceci transforme une énergie mécanique en énergie électrique. Quand on mécanique, il y a électrique. ولكن غادي يعطينا courant continu, créant ainsi un courant continu. وتقدر تكون transformation une énergie électrique à une énergie mécanique. Mouvement de rotation. Qu'utilise lina la machine à courant continu la réversibilité. Qu'est-ce que ça veut dire la réversibilité? La machine à courant continu est réversible. Elle peut fonctionner en moteur ou en génératrice. Donc il peut يخدم لينا moteur, il peut يخدم لينا génératrice. Utilisation. فين كنلقاو هاد l'utilisation ديالنا. L'utilisation des moteurs ou bien les machines à courant continu sont employées dans les domaines de la traction, ou le levage, et du positionnement pour les fortes puissances. أحسن مثال كنلقاو les trains كيخدموا لنا بلي machines à courant continu. Il est également employé lorsqu'un système utilise une source d'énergie autonome. فاش كنخدموا بواحد l'énergie autonome pile ou la batterie كنلقاو بان كيخدم لينا هاد لي ماشين à courant continu. Le mode de fonctionnement en moteur. Si on alimente l'induit, le rotor se met à tourner. كيبقى يدور لينا فاش كناليمونطيو l'induit كيبقى يدور لينا البرا ديال الموتور. ولا ou bien conversion. C'est une conversion d'énergie électrique en énergie mécanique. كما كنشوفوا هذا الجراف هذا énergie électrique هي اللي كنعطيوها له au départ كتدخل لنا الموتور كتخرج لنا énergie mécanique اللي هي puissance utile و bien sûr غادي نلقاو لي بيرت. ولا fonctionnement en génératrice ou bien dynamo كنعيطوا له dynamo. Si on fait tourner le rotor كندوروه manuel ولا électrique ولا mécaniquement l'induit génère une force électromotrice. Donc, on a conversion d'énergie mécanique en énergie électrique. Comme on voit le graphe, l'image dit énergie mécanique fournie, qui la génératrice ou bien dynamo, qui sort une énergie électrique la puissance utile, ou qui daruri les pertes. La constitution de la machine à courant continu. La machine à courant continu est constituée de trois parties principales. La partie الأولى هي l'inducteur, la partie الثانية l'induit et la partie الثالثة هي le dispositif collecteur et balai. Dispositif collecteur et balai هما les charbons. غادي نشوفوا كل حاجة على حدة. L'inducteur ou bien circuit d'excitation كنسميوه circuit d'excitation. L'inducteur ou bien circuit d'excitation. C'est un aimant ou un électron-aimant. Donc, l'électroaimant, حتى كتاليمونطا ترجع لنا aimant. Bobinage parcouru par un courant continu. إلا كانت لنا aimant كتكون aimant permanent. المهم ما كنهضروش عليها. وإلا كانت لنا électroaimant ضروري خصنا اليمونطيوها بواحد الكورون كونتيني باش كترجع لنا بحال aimant. Donc, il est situé sur la partie fixe. كيكون هاد l'inducteur في la partie fixe de la machine ou bien هو l'oscillateur. هو l'oscillateur. Donc, هو la partie fixe. Le circuit d'excitation. Donc l'inducteur, circuit d'excitation, partie fixe هو stator. Donc كما كنشوفوا pratiquement ها كيفاش داير. Donc هذه partie fixe عندنا بوبيناج عندنا circuit et donc courant d'excitation كيدخل لنا البوبينه الاولى وكيمشي لنا البوبينه الثانيه. Donc à travers les balais غادي نلقاوهم ان شاء الله باذن الله. Donc elle sert. Donc le fonctionnement تاعو شنو هو هذا l'inducteur هذا؟ Elle sert à créer un champ magnétique كنسميوه champ inducteur dans le rotor. Donc كيكري لنا واحد الشون مغنيتيك كما كتشوفوا هذا الفيش هذا بي كنرمزو له بي دون لو روتور. دونك هذا هو لو رول نتاعو. ندوزو لابارتي الثانيه اللي هي لاندوي كنسميوه سيركوي دو بويسونس. لاندوي او بيان سيركوي دو بويسونس. لاندوي سيتي او روتور كنلقاوه في الروتور
هو لا بارتي تورنون دو لا ماشين، هو اللي كنلقاوه دخلاني وكنلقاوه كيدور. دونك هو لا بارتي تورنون دو لا ماشين. تري بيان. كما كنشوفو هو هذا ها هو الاندوي، تا هو فيه البوبيناج. كنلقاوه هو الدخلاني، هو هذا بلي سيركل اون موف، وكنلقاو بان لانديكتور راه كاين لينا واحد الشون مانيتيك لاياش من لهاد l'ainduit. L'enduit. C'est un bobinage parcouru par un courant continu, courant d'enduit. كنسميوه courant ديال l'enduit. Le collecteur et la balai. Donc la troisième partie هو le collecteur et les balais. Le collecteur est un ensemble de lames de cuivre où sont reliées les extrémités de bobinage de l'enduit. Donc هي فين كيتسروا لينا les extrémités ديالاش البوبيناج ديال لاندوي. حنا نشوفو في الصوره ان شاء الله باذن الله. إلي بالي ولا بيان سور ولا بيان كنقول لهم شاربون سون سيتيي او ستاتور افخوت هما اللي كيديروا الاحتكاكات نتاعنا ديالاش سيغ لو كوليكتور اون روتاسيون. دونك هو لا ليزون ما بين لا بارتي هو الفيكس ديال لانديكتور ديال البوبيناج ديال لانديكتور اي لا بارتي موبيل ديال الروتور اترافير كنلقاو ديال الكوليكتور. كما كنشوفوا ها هو في ليماج نتاعنا الكوليكتور هما لي لام في كيتريلياو البوبيناج لي زيكستريميتي ديال لي بوبيناج ديالاش ديال لاندوي. وعاد كنلقاو لي شاربون هما لي بالي. لي شاربون هما لي بالي. Donc le dispositif collecteur balai permet donc de faire circuler un courant de l'enduit. هو اللي كيسمح لنا باش كيدوز لنا اترافير هاد لي بالي والكوليكتور، كيسمح لنا باش يعطي لو كورون باش يدوز لنا لاياش البوبيناج ديال لاندوي. دونك غادي نشوفو دابا البرانسيپ دو فونكسيون اون بريف. قالك سي ان كونديكتور دو لونغور ال et en forme de spire parcouru par un courant I. دونك عندنا واحد الكونديكتور عنده واحد لا لونغور ال و سو فورم تاعو ديال سبير داير parcouru par un courant I et placé dans un champ magnétique وكمحطوط في واحد الشون مانيتيك نتاعنا بي اللي فيه واحد لو فلي مانيتيك. دونك il est sommé à des forces de la place. il est sommé à des forces de la place كيخضع لواحد القوى ديال لا بلاص. F est égal هي البي الفلي فوا لا لونغور فوا اي. دونك اي كونديكتور de longueur L en forme de spire parcouru par un courant I et placé dans un champ magnétique B في magnétique, il est soumis des forces de la place كيخضع لواحد لي فورس ديالاش ديال لا بلاص. كما كنشوفوا عندنا لانديكتور créé un champ magnétique، عندنا واحد البوبيناج avec un longueur L parcouru par un courant I, un champ magnétique, donc il est soumis à des forces de la place. Donc ces forces créent un couple de rotation qui crée واحد الكوبل جوج ديال لي فورس كوبل. Le couple F1 à F2. Donc de rotation qui fait tourner la sphère. Donc chaque force un demi-tour. Donc كتخدم لينا demi-tour وكتقلب لينا كتقلب لا بولاريتي باش كتقلب حتى هو لو سونس ديالاش ديال لا فورس باش كيكمل لنا عاوتاني نص الدوره. Donc ces forces créent un couple de rotation qui fait tourner la sphère sur son axe. Donc هاد لي فورس هادو كيخلي لنا واحد الكوبل دو روتاسيون كيفي تورني باش كدور لينا هاد السبير ولا بهاد البوبيناج هادو هاد الروتور sur son axe. L'axe هو هذا الدخلاني كاع هو لو سونتر. Quand la spire a fait un demi-tour, il faut inverser la polarité pour inverser le sens des forces. فاش كيضرب demi-tour كيتشونجا لو سونس باش يكمل لينا نص دوره ديال لو demi-tour ديال اللي بقات. Donc il continue le mouvement, ce sera le rôle ديالاش الكوليكتور. الكوليكتور هو اللي كيشونجي لنا حيت الروتور فاش كيدور كيقيس لي بالي ولي بالي هما لي شاربون فاش كيقيسهم راه كيشونجي لنا لو سونس ديالاش دو روتاسيون. كما كتشوفوا هذا المثال هذا كنلقاو واحد لانديكتور بواحد ايمون بيرمانون كنلقاو شون مانيتيك. هاد ليمون هادي كتعطينا واحد لو شون مانيتيك فاش كيكون الداخل فيها. دونك هذا الداخل فيها هاد اللي بالاحمر هو البوبيناج ديال لاندوي. دونك دايز فيه واحد الشون مانيتيك دايز فيه واحد لو كورون اي. دونك هو بوبيناج. دونك il est soumis à des forces de la place.
chaque demi-tour il est inversé la polarité pour continuer le mouvement de rotation. Donc le symbole de la machine à courant continu كنلقاو بأن le cercle فيها M ou très continu, donc très continu, machine à courant continu, et inducteur donc هو البوبيناج ديالاش circuit d'excitation. سامبول واحد اخر كنلقاو دو سيركل، السيركل الدخلانيه كما الاولى عندنا فيها ام والشرطه لي تري كونتيني بور ماشين ا كورون كونتيني، دونك لا بارتي تورنون اي لا بارتي فيكس هو لانديكتور سيركوي ديكسيتاسيون. دونك هذا لو سامبول ديالو. دونك اكسبرسيون دو لا فورس الكتروموتريس ديالاش ديال لاندوي، اكسبرسيون de la force électromotrice ديال لاندوي. دونك هذا واحد لو تيم تري امبورطون في لا ماشين ا كورون continue. Donc loi de Faraday كيقول لنا تقول لك لو ديبلاسمون دي كونديكتور دو لاندوي ديال هذاك الروتور اللي كيدور لنا دو لو شون مانيتيك دو لانديكتور ديال لا بارتي فيكس. دونك هذاك لانديكتور يكون فيه واحد الشون مانيتيك. دونك هاد لي ديبلاسمون ديال لي كونديكتور دو لاندوي فهاد الشون مانيتيك ديال لانديكتور في apparaître au borne de ces dernières une force électromotrice ديالاش ديال لاندوي. force électromotrice كتبان لنا واحد لا force électromotrice ديال لاندوي. On montre que la force électromotrice induite totale E qui apparaît au borne de l'induit كنلقاوها بهاد العلاقة هادي. Donc E est égal هي K fois le flux magnétique fois oméga la vitesse de rotation ديال الروتور. Très bien. Donc E force électromotrice induite. Donc il y a واحد la tension continue en volts. Phi هو le flux magnétique créé sur un pôle par l'inducteur. La vitesse oméga, la vitesse de rotation en radians par seconde, et K constante qui dépend de la machine. Chaque machine a la constante نتاعها. Donc هاد العلاقة هادي خصنا نحفظوها. Donc il y a E fois est égal il y a K fois le flux fois oméga. Donc l'expression de couple électromagnétique. Donc تاع هذا غادي نزيدوه على la force électromotrice. Donc loi de la place عاوتاني مازال في loi de la place شي يقول لك la puissance électromagnétique mise en jeu à deux formes. كنلقاو فيها جوج دون. الا كانت الكتريك كتساوي لنا هي E fois I، والا كانت ميكانيك هو لو كوبل fois اوميغا fois la vitesse de rotation. Donc من à partir les deux relations كنلقاو بان E fois I est égal le couple fois oméga. E déjà شفناها هي K fois oméga fois le flux fois I ou le couple fois oméga. Donc غادي نسامبليفيو اوميغا مع اوميغا كيبقى ليا لو كوبل الكترومagnétique شنو كيساوي ليا هو K fois le flux fois I. Donc en résumé donc E est égal هو K fois le flux fois oméga ou le couple est égal هو K fois le flux fois I. Donc هاد جوج العلاقات خاصنا نحفظوهم مزيان باش غادي نخدمو بهم ان شاء الله باذن الله. Donc le couple électromagnétique en newton fois le mètre, le courant d'induit en ampères et la constante qui dépend de la machine. Donc le modèle équivalent غادي ندوزو دابا الموديل équivalent de l'inducteur. Donc اي حاجه خصنا نخدمو بالموديل équivalent ديالها. Donc le modèle équivalent ديال l'inducteur lorsque l'inducteur n'est pas un aimant permanent. فاش ما كيكونش واحد l'aimant permanent. aimant permanent ما كنحتاجوش l'alimentation معاها. Il est constitué de bobines en série traversées par un courant continu كنسميوه IE. IE هي excitation. Donc فيما تشوفوا IE هي le courant ديالاش ديال l'excitation اللي هو ديالاش ديال l'inducteur appelé courant d'excitation كنبداوه ب E. Donc هو le courant I كنرمزو له ب I وال E هو ديال l'excitation كنقصدو به ديالاش ديال l'inducteur. Ainsi de plus qu'un courant continu une bobine est équivalent à sa résistance. بحال عندنا واحد لا ريزيستونس. دونك هذه هي الشيمه نتاعنا سواء هذه او بيان هذه. دونك لانديكتور كما كنشوفوا عندنا كورون كونتيني عندنا اي او. دونك عندنا واحد البوبيناج واللي عنده واحد لا ريزيستونس انتر. دونك اي او اكسيتاسيون انديكتور و اي او دونك لا طونسيون ديكسيتاسيون. ولا كنرمزوا له غير بواحد لا ريزيستونس حيت حنا عندنا البوبيناج في الكورون كونتيني comme un résistance. Donc modèle équivalent ديالاش ديال l'inducteur هو هذا لا ريزيستونس ديالاش ديال l'inducteur و IE. دونك كنسميو اي حاجه
اي تيرم ديال لانديكتور كنرمزو له كنزيدو لو او على حساب باش نقولو بانه هو سيركوي ديكسيتاسيون. Donc RE, résistance de l'inducteur ou bien résistance de l'excitation. Tension d'alimentation de l'inducteur en volts, intensité de courant d'excitation en ampères. Deuxième modèle équivalent ديال l'induit. L'induit soumis à une tension I, dite tension de l'induit. Il consiste de conducteurs de résistance R traversés par un courant continu I, des courants d'induit. Il génère une force électromotrice ou une force électromotrice M, suivant quelle fonction en génératrice ou en moteur. Donc, هو هذا الشيما équivalent تاعنا كنلقاو بأن M هو الروتور. هذا الروتور ماشين كورون كونتيني عندنا U كنرمزو له ب E و ب E لاخو كنزيدو او ليكسيتاسيون ولا ما درنا حتى شي حاجه كنقصدو له هو ديال لاندوي. دونك لاندوي وعندنا ار كبيره كنرمزو لها هو لا ريزيستانس وهاد او هي لا فورس الكتروموتريس. دونك عندي لا فورس الكتروموتريس وعندي الار فوا اي وعندي اي لاليمونطاسيون. دونك لا طونسيون ديالاش ديال لاليمونطاسيون. دونك اي كبيره والار. دونك خصنا نعقلو بان هاد لي لتر كيفاش نرسمو موديل ايكيفالون تاعنا ديالاش ديال لاندوي. غير واحد الملاحظه فاش يكون لو كورون داخل كنقصدو به موتور فاش كيكون خارج كنقصدو به جينيراتريس. دونك ريزيستانس دو لاندوي ار كبيره tension d'alimentation de l'induit I en volts, I l'intensité de courant de l'induit A, E force électromotrice M générée par l'induit. Donc les différents types de machines à courant continu اللي يمكن لنا نلقاوهم كنلقاو ماشين à excitation indépendant. ماشين à excitation indépendant كتكون l'excitation معزولة على ياش على l'induit. Donc circuit d'excitation et indépendant عندما عندهاش شي علاقة كاين غير لو فلي بيناتهم. دونك circuit d'excitation indépendant مع circuit ديال l'induit. دونك هذا هو الشيما équivalent ديالها. دونك l'induit et l'inducteur ou bien circuit d'excitation كتسمى هذه excitation indépendant ou bien séparée. Machine shunt ou bien excitation en dérivation ou là en parallèle. Donc shunt dérivation ou là pareil عندهم نفس التسمية. كنلقاو بأن l'inducteur ou bien circuit d'excitation est en parallèle avec l'induit. L'inducteur en parallèle مع l'induit. Machine à aimant permanent كنلقاو aimant permanent هذيك كما كنقولوا هذيك الهنده كنلقاوها مثلا في هذاك الميكسور ولا فاش كتحل حليت شي ميكسور غادي تلقى ايمون بيرمانون. كما كنشوفوا بان الايمون بوحدها كنلقاو لاندوي. دونك عندنا لو كورون كيدوز لنا كيتاليمونطا لاندوي بالكورون كونتيني. ماشين ا اكسيتاسيون اون سيري. ماشين ا اكسيتاسيون اون سيري كنلقاو circuit d'excitation et en série avec circuit ديال l'induit. Donc l'inducteur en série مع l'induit. Donc هاد لي شيما هادو خصنا نحفظوهم. Et dernière غادي نلقاو ماشين compound ولا bien excitation composée. هاد ماشين compound bien excitation composée كنلقاو عندها اما يكون كيلقاو جوج ديال لي فورم. اما كنلقاو l'inducteur en parallèle مع l'induit ou bien كنلقاوه عندنا لا بوسيبيليتي باش نديروه اون سيري. دونك لي دو نقدروا نديروه اون باراليل نقدروا نديروه اون سيري كتسمى اكسيتاسيون كومبوزي. دونك لانديكتور نقدروا نديروه اون باراليل مع لاندوي او بيان نقدروا نديروه اون سيري مع لاندوي. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الشرح يكون وصل ومازال ان شاء الله غادي نهضروا على لا ماشين كورون كونتيني. هذا غير الفيديو الاول بور لانتروديكسيون ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.